Video hii tikamba amene tingasinthire phone number imene timagwiritsa ntchito pa Facebook kukhala ina. Ndi mosataya nthawi tiye tiyambe. Choyamba timapanga click pakona apa pali maline atatu pa. Tipanga click tikapanga pamenepo tiseseleka m'munsi. Tikaseseleka tipita apa lemba kuti settings. Tikapanga pamene palemba kuti settings tipita apa lemba kuti personal and account information. Tipanga click pamenepa. Tikapanga pamenepo tipita apa lemba kuti phone number. Tipita pamenepa phone number mene ikuonesera popo ikuonesa number la ina. Ndi kuti mupange add ina mupita apa lemba kuti add phone number. Mukapita pamene palemba kuti add phone number muyika apa phone number imene mufuna kuti muzigwiritsa ntchitoyo. Ndi kuti muyipanga add chilichonse chikhale mchimake. Pakhala kuti phone number ina ndilibe kuti ndikanayiuza apa. Ndi mumapanga add pamenepa mukapanga add ndi kumazapanga back. Nkuzachosapo yoyambirira ifo kuti mukapanga add amakhala ngati pali ma numbers awiri. Ndi mmene kuti muchosepo imene musakuifunayo. Ndi momwe mmene timasinthira phone number yakale ndi kuyikapo ina. Ndiye tintonanenso ku video yotsatira ngati muli ndi funso mutha kufunsa popanga comment.